көлеміндегі мұшқылы әмені қауетерге салып адыр. Бірақ, қарзаттың ақыр бар дегенде, бұл версіді жені өтіліміз кейсеніңіз. Ол үшін тек қана баршымыз, үйде отырса кетерлі. Бірақ мен үшін үйде отыру дегені, еш нәрсе қолы керегіміз деген еліміз. Мен Өзбекстан мемлекетлік көркем өнер һәм мәдениет институтын Мәскеуде алдында 1-А курс кино һәм телеоператорлық бөлім бағдары студенті Халметов Зуфар. Елімізде карантин жарайланғаны үшін үйдегі уақытымды үнемдеуге һәм бос өткізбеуге әрекет етеді. Үйде бос уақытымда YouTube-тың оператор сабақларын диққатлықпенен көріп барамын. Себебі сұрақтар ізде білмеген нәрселерімді үйреніп алу мақсатымда. Сабақтық барысы модуль программа жәрдемінде үйренемін. Ол қолай, әмі сенімді. Уақытымның бір, екі екі сағатын сол программаға байқыламын. Кейінгі қыларысым болса, павильонға шығып, фотосессия, әртүрлі видеороликтерді түсіріп, үйренген нәрселерімді әмелді сынып, өз үстімде ізденемін. Хам камераға алған кадрлерді компьютерде отырып, монтажлаймын. Сол тәрізде мен карантиндегі уақытымды пайдаланамын. Тая тәріздегі видеороликтерімді болса, YouTube-тағы каналыма жүкіліп, басқалар менен істегенсіңді бөлісін. Әзізлер, сіздерді үйде қалып, елімізге салмақлы үлес қосуды дауыл. Хам уақытыңызды құры босқа сарпылмын. Себебі уақыт, ағардар екібі тез өтеді.